Di sepertiga malam, aku mengenang silam tentang kau dan aku di masa yang telah berlalu menjadi kelam. Pada kau yang memulai, kau yang mengakhiri. Bagiku, kisah ini hanya suci yang entah. Kita adalah kafilah yang tak bertujuan, jalan yang berujung di haluan perpisahan. Laksana cinta yang dihalau oleh rasa yang tak bertuan. Memang cintanya ada, tapi di manakah pemiliknya? Begitu pertanyaan yang tepat untuk aku yang jatuh cinta sendiri. Siapalah aku, walau kuasa menahanmu di sini, sedang hatimu memeluk nama lain di sana. Aku tengah sibuk mencari jejakmu di antara perhelatan tanya dalam setiap keheningan saat aku dilanda sepi lantas kau memilih pergi. Memungut jejak di antara pelataran kenang, menilik rindu yang dipenuhi kalimat sayang. Aku kembali mencari sesuatu yang dulu kau sembunyikan di balik matamu. Saat kau inginkan sesuatu, telah kupenuhi, mengenang dahulu sebelum kau menghinggap. Aku yang dulu belum lengkap, sampai kau datang dan melengkapi. Aku masih ingat jelas dari mana kita memulai, kapan kita mengakhiri. Seperti itu misalnya aku kini, menggores tentang segala kenangan istimewa yang telah jauh terlewatkan. Selalu ingin hati rayakan sebagai kenyamanan paling dalam sejak awal perjumpaan kita. Aku terlampau percaya pada pandangan pertama. Melihatmu seolah nadiku berdenyut lebih deras, mendesak ilusi bahwa kau adalah titipan Tuhan. Bersamaku merapal cinta tiada jeda. Dan sampailah kau di telaga senja yang menjadikanmu sebagai ranting-ranting patah oleh buih-buih angin yang meniup walau perlahan. Seperti misalnya, bila kau tengah dilundung lara, merindukanku yang terlalu sering merepotkan diri berbaik hati denganmu, meski debur cintamu bukan aku yang nikmati. Membiarkanmu pergi adalah kerelaan yang penuh dengan keterpaksaan. Sebetulnya aku begitu cinta, hanya saja kau tidak merasa. Aku begitu suka denganmu, hanya kau selalu tak peka denganku. Dan sampailah kau di telaga senja yang paling nestapa. Saat seseorang yang kau puja-puji sebagai kekasih hati begitu sombong menitip gerimis duka dari bola matamu. Begitu sadis tak peduli sedihmu. Begitu egois tak mau repot-repot untuk membahagiakanmu. Kau mulai merindukan bau badanku. Perlahan mencari jejak parfumku yang kau pikir masih tersisa di helai benang bajumu. Kemudian merindukan gerai rambutku dan tak sabar untuk menjambaknya kembali sebagai cengeng paling menyenangkan yang kau buat saat bersamaku dulu. Sedemikian bebas kau merangkai tawa dalam bahagia saat bibirmu tak mampu mengucap kata-kata ria yang kau rasakan. Kala itu, tawamu adalah nyanyian paling merdu di antara tembang-tembang romansa yang pernah kudengar. Ingatkah kau? Aku pernah menyodor sesendok bakso ke arah mulutmu, tepat saat kau hendak melahapnya. Dengan sengaja, aku memasukkannya ke mulutku sendiri, dan kau membalas dengan lekuk bibir cemberut-cemberut manja sambil mencubit lenganku. Kau seolah marah, padahal kau ingin dimanja. Kau mengenang itu sebagai kerinduan atas momen paling romantis yang tak akan pernah kau dapatkan lagi. Sebab dia, bukan aku yang selalu mementingkan kebahagiaanmu daripada mengurus diriku sendiri. Jelas-jelas bukan kau yang dia syukuri sebagai ratu yang layak merayakan prestasi-prestasi yang diraihnya sendiri.
Baginya kau hanyalah raga yang telah ikhlas menyiapkan hati dan telinga untuk mendengar tentang segala suka dan duka yang diraihnya sendiri tanpa peduli bagaimana kau dan perasaanmu. Saat kau berbicara, tak ada yang mau mendengar. Kau bersuara, sedang telinga di sekitarmu tengah nyaman menjadi tuli yang sengaja. Dan sampailah kau pada rindu yang tak berbalas. Tepat setelah aku sudah bukan untukmu lagi. Di sini, aku tengah sibuk merapikan serpihan hati yang remuk berkeping-keping setelah kau memutuskan pergi. Kembali mengenang pesan dan mengikuti kebiasaan ibuku dulu. Makan tepat waktu, tidur dan bangun teratur. Lari pagi, tidak begadang lagi, membersihkan hati sekesat mungkin tanpa ada secuil puing luka darimu yang tersisa. Demikian caraku sebagai kesiapan menyambut pemilik hati yang sebaik-baiknya menikmati hidup tanpa takut binasa lagi. Dan sampailah kau pada sebuah ruang yang dinamai kesepian. Begitu dahsyat runtuh dari keningmu, begitu nyaman menyelinap di rongga dadamu, tepat saat kau merindukan riuh suara kita sewaktu pemilik indekosmu mengusirku saking ributnya kita di ruang tamu yang telah disediakan untuk para pengunjung. Kala itu, dari semua tamu yang berkunjung, aku adalah pengunjung yang paling santun. Tak berani kurang ajar menyusup masuk ke kamar tidurmu, kecuali bila kau masuk ke kamar tidurku, tak mengapa. Malah aku bahagia. Aku selalu setia datang menemuimu setiap malam minggu, memastikan apakah kau baik-baik saja, apakah sudah makan, atau kau masih mengenang mantan pacar kesayangan. Aku mengajakmu jalan-jalan di seputaran alun-alun kota dan mencari angkringan yang nyaman untuk makan malam di pinggir jalanan. Kau tak sengaja terantuk saat tengadang menatap remang lampu kota, sedang aku tengah sibuk memotret wajahmu sebagai pusat dari segala sinar. "Au, sakit!" teriakmu spontan, lembut di jantungku. Aku begitu sigap memperhatikan kuku kakimu, barang ada yang terlepas. Beruntung tidak, hanya tergores sedikit. Aku hanya membalas dengan terus memarahi kerikil-kerikil itu sambil sedikit-sedikit mengelus kakimu, sedikit-sedikit mengecup keningmu. Tak ada yang berani melukaimu. Kerikil sekalipun, jangan sama sekali. Bila saja ada, akan kulenyapkan dia dari muka bumi ini. Begitu sombongku, sok pahlawan menjagamu. Ya, memang. Mau apa lagi tugasku kalau bukan untuk melindungimu, bukan? Aku sering membawakanmu makanan ringan sebagai cemilan yang biasa menemani perbincangan kita hingga tak sadarkan diri sampai larut malam. Kau juga sangat merindukan itu. Bahkan kau merasa bersalah sebab rencana-rencana indah itu hanyalah khayal yang tanpa realisasi. Sekarang mau salahkan siapa? Mau salahkan aku? Silakan. Mau salahkan kamu? Tidak mungkin. Aku tidak terbiasa begitu. Santai saja. Cinta itu wajar. Perlu ada suka dukanya. Rindu sebagai pelengkap sesudahnya. Suatu waktu di indekosku, mimpiku sempat menjadi nyata saat bukan hanya menghirup jejak-jejak parfum yang kau titip sewaktu melintas di depan ruang gerakku. Bahkan makin lama hubungan kita, makin rajin saja kau datang mengunjungi indekosku. Hingga pada suatu kesempatan yang tak tahu diri, kita sempat bertukar ciuman. Aku mengecupmu di kening, kau mengecupku di pipi. Jantungku berdegup-degup saat bibir kita melebur dalam satu kecupan yang meletup-letup membakar imajinasi. Perlahan, aku mulai nyaman dengan matamu. Nalarku semakin seperti tak waras saat merasa bahwa bola matamu adalah matahari pada siangku, rembulan pada malamku.
kebiasaan burukku. Jika sudah kau izinkan kecup sekali, maunya sekali lagi, tambah lagi, tanpa peluk, bahkan ingin berlama-lama dalam dekapanmu. Hingga pergerakan tanganku berpindah entah kemana mencari destinasi sukanya di lekuk tubuhmu yang tersembunyi. Makin kesini kita terus lebih gila dari itu. Nakal bukan main aku ini. Bodohnya juga, kau membiarkan aku bertingkah sekurang ajar itu di ruang gelap tanpa sinar balon lampu di kamar indekos itu. Tenang. Setelah aku mengantarmu pulang, aku langsung membersihkan bercak-bercak yang tersisa. Aku memindahkannya di ruang kepalaku. Kau adalah poros kehidupan yang sempat membuatku nyaman berputar dengan setiap tingkahmu yang manja. Kisah cinta kekanak-kanakan yang kadang dibuat sengaja agar terlihat kekinian. Bahkan kau merengek cengeng di pundakku sambil menarik-narik lenganku, melarang dengan cemberutmu agar aku jangan pulang terlalu cepat. Tepat setiap kali aku balas berkunjung kosanmu lagi. Mengantar dan menjemputmu saat pergi dan pulang sekolah, atau entah kemana maumu, adalah lelah yang paling bahagia aku lakukan. Sebab hati kecilku percaya, senyummu adalah kekuatan yang membunuh suntuk di pikiranku. Ya, seperti biasa, ada bunga yang selalu mekar di halaman bangsal milik orang tuaku. Dan kau adalah bunga yang tak pernah layu berteduh di pelupuk mataku. Kau merindukan larut malam yang kini sepinya tak seramai dulu. Hatimu makin kesini makin berdebar dalam rindu ingin jumpa denganku. Mengulangi masa-masa indah yang telah berlalu sirna. Masa di mana saat awal beradu tatap, kita saling canggung mengutarakan kata, mengangguk-angguk tanda santun, atau sekadar senyum untuk terlihat sedikit berkesan. Kita adalah awal yang malu kemudian telanjang tanpa ragu. Saling menutup diri, kemudian memberi sampai membiarkan yang tersembunyi dijajal tangan kanan dan kiri. Seusainya kau menghilang, menemukan seseorang yang lebih menyenangkan. Sebab padaku hanya pelampiasan hasrat yang kau lakukan sebagai kesenangan setelah kata-kata cinta itu terdengar marah dan menjijikan. Setelahnya rindu hanyalah tak mungkin yang entah. Sialan. Debar jantungmu kini bukan bagianku. Aku tidak berhak mengatur pola denyutnya lagi. Sebab debur cintamu telah kau hamburkan pada dia yang selalu kau sanjungkan. Tapi baginya, adamu bukan sebuah pemberian yang patut dibanggakan. Seperti apapun kau sekarang, seingatku, kepergianmu dari jejak hidupku tak lain bila hanya mencari hati sebagai sandaran yang menenangkan. Sebab bagimu aku tak begitu menyenangkan. Kau mencari tempat di mana kau bisa bertingkah lebih bebas, tertawa lebih lepas, berteriak lebih keras. Bukan denganku yang selalu menjaga sikapmu dengan tegas, perhatianku yang keras. Agar suara-suara kita yang bising di balik dinding-dinding bisu itu tak ada yang khianati hingga berbagi dengan yang lain. Sekarang kau hanya belajar mengatur waktumu. Rawat dirimu. Berusahalah untuk tetap memesona di hadapannya. Usahakan kau selalu lebih cantik di depannya. Perbanyakkan lagi kadar manja agar lebih manis senyummu. Lembutkan lagi suaramu. Siapa tahu itu yang dia dambakan daripadamu. Sebab dia bukan aku yang mendambakan segalamu. Sebagaimana kekuranganmu aku lengkapi, kelebihanmu menutupi kekuranganku. Bila dia masih seegois dulu,
lupa mengecup keningmu saat kau merapikan dasinya sebelum berangkat kerja, dan atau lupa menjawab salammu saat kau menyambutnya sepulang kerja. Usahakan bola matamu usah berbinar mencipta riak tangis. Kau hanya melebarkan senyummu saja, maka kau akan paham bagaimana rasanya tersenyum saat hati ingin menangis. Bila kau sempat sampai pada posisi ini, artinya kau paham bagaimana menjadi aku. Di sini aku menikmati kesendirianku, memutuskan untuk tidak akan menghubungimu lagi. Sebab lini masa di beranda media sudah penuh dengan orang-orang baru yang datang bertamu dalam kolom berbalas komentar lepas. Bebas menciptakan riak tawa, bahagia sebaik-baiknya pengagum media. Tanpa peduli kau yang dengan sengaja menitip ikon perasaan jantung merah dan jempol biru di setiap kicauanku. Begitu kan caramu untuk mengumpanku bisa menghubungimu lagi, bukan? Maaf. Aku tidak semudah itu untuk jatuh kala dirayu. Kelak aku mencuit mengunggah bahagia, kau menciut dalam rindu yang menjadi nelangsa. Akan tiba saatnya kau akan merindukan pelukan yang paling menghangatkan dari semua dekapan yang pernah kau rasakan. Kau akan mencari selaput jari jemari mana yang paling tulus dengan lembut membelai gerai rambutmu. Kau akan mencari sisa-sisa pesan di setiap aplikasi kala ponsel pintar yang setia di genggamanmu tak ada lagi yang sibuk mengirim pertanyaan tentang bagaimana dirimu yang sekarang. Seharusnya kau sadar. Kau bisa memutar mundur jarum jam, namun kau tak akan mampu mengatur waktu. Sebab waktu tak peduli mengatur langkahmu, tapi kau sendiri yang mengatur langkahmu bersama waktu. Kadang di situ letak kekeliruan dari rindu untuk kembali ke masa lalu. Akan tiba saatnya yang kau rindukan adalah seorang pemuda kumal yang pernah menjadikanmu sebagai satu-satunya ciptaan Tuhan yang memantulkan cahaya yang menembus ruang gelap sanubarinya. Yang kau cari adalah seorang pemuda miskin yang berkelana tak tahu arah, yang pernah mendambamu sebagai rumah tempat terakhir hatinya untuk tetap menetap. Sayangnya, yang kau rindukan, yang kau cari, sudah tidak mencarimu dalam ruang hatinya lagi. Pemuda itu adalah aku. Aku yang pernah kau campakkan bagai sampah atas perasaanku sendiri. Tiba saatnya di suatu waktu saat rindu itu memukul keras di ingatanmu, kau dengan segera mencari album dan goresan yang terpampang di dinding akun pribadiku. Mencari kata-kata yang dengan tulus dirapikan saat dulu ada cinta yang meluap begitu melesat. Kau ingin melihat kembali jejak-jejak yang direkam aplikasi digital. Merindukan unggahan basa-basi kala dahulu cinta dengan leluasa bersemai. Kau ingin melihat semua kenangan kita yang tak bisa terulang lagi. Kau tidak lupa. Namun, kau akhirnya sadar. Aku, sang pemilik akun, telah menghabiskan waktu demi sebuah kesenangan atas cinta yang berhambur penuh kesetiaan. Dengan segala kebaikan membiarkan kata-kata menjadi puisi bertumpuk menghiasi wajahmu yang terekam bias lensa kamera. Kau padahal lupa. Ternyata kau tak sadar. Aku telah mengorbankan waktu dan perasaan dengan segala keterpaksaan agar musabab kepergianmu tiada lagi hati yang akan menjerit tersakiti. Termasuk aku, kau dan dia.
Kendati riak-riak yang menyisakan sesak di hati telah dibiarkan pergi. Kisah kasih yang dulu manis akan menjadi kepahitan tatkala diceritakan lagi sebagai masa yang hanya terlewatkan begitu saja. Telah dimusnahkan satu persatu. Kini kau sadar, kau tak akan lupa lagi bahwa ada aku yang pernah begitu tulus mencintai. Dengan leluasa melupakan, aku telah menghapus jejak-jejak yang berseliweran di masa lalu. Bahwa kau perlu mengerti tentang cinta dan kesetiaan yang paripurna dengan mudah punah begitu saja. Kini tentang kau dan aku yang dulu pernah menjadi kita hilang di telan waktu, lenyap dalam senyap. Sudah saatnya menghilangkanmu dari ingatan, melepas kenang agar tak berbekas, melangkahkan kaki pergi menjauh tanpa harus menjumpaimu dengan rasa yang sama lagi, hingga kau benar-benar sadar bahwa suasana hati bisa berbalik arah seiring percepatan waktu. Berlarut lama dalam merindukanmu adalah tradisi paling bodoh yang pernah aku lestarikan. Pikirmu kau saja yang bisa melupakan. Keliru besar kau itu.